Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arakan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 21 tarík Agost 2026. Aijjar hóboror surkí. NUG Rohingyar ministar toiyari, nizor hókolla dhai bañdí ham goríbar. Amerikar hókumotor domki, Omanore bom hámla goríbar Iranor perecan. Bormar NUG toiyari, Bormar decótta Rohingyar azazi, Bormar militari saf. Ekkafor hálotor perecan, Mog Bormar militari lorair mukabela. Bangladecor militari perecan, Rohingyar muckilotor mabela. Bormar hátiyar dóijje dhai NUG toiyari, militari hótom gorí Japanor modot. Arkanor Mog hátiyar dóijje dhair huciyari, Bangladeci manúic ókkolore doriya sára no lamibor. Aijjar hóboror kúlasa. NUG r hókumotor thaimor modde Rohingyar torfóttun dui lombor human right ministar hísafe zimma loiyéne ham gorí accíl de Mistar Aung San Suu Kyi, zibár nam Rohingya Anwar buli hoi dhake de, híbar torfóttun NUG ttú hamottú lamiyóne mikká nizor Rohingyar zatir hókolla, azazilla, demokresi, cántir ladde, ziín niki Bormar bútore oinno zat ókkole zendilla hók ókkol far, héndilla Rohingyar nizor hókore faibolla buli ehónor thaimor modde international level ot de, siyasi level or modde dhai uggwá bañdíyóne ham gorí zaibolla kucíc gorí toiyari loibo buli hoiyóne Aung San Suu Kyi, zibá niki NUG r hókumotor furan ministar torfóttun aziya elan goijjé de híyanor fúañtine zibá niki héndilla RRC, Rohingya Consultative Council buli hoi nam diyóre mumikká, ziín niki international level or modde Rohingya dhaidor ókkol beca beci nizor hókolla, right olla ham gorí de héndilla beci hom dahá za de híyanor fúañtine Rohingyar torfóttu uggwá héndilla siyasi torof party bañdíyóne mumikká nizor hók azazire faibolla de, Rohingyar uore soledde zulumor uore bisar roi faibolla buli mumikká kucíc gorí zaibo buli hoiyóne aziya híba interview modde elan goijjé de híyanor fúañtine mumikká uggwá siyasi dhai bañdí nizor hókolla buli mumikká hámicalla lagatar modde kucíc gorí zaibo buliyó hoiyé. Nizor hókolla nizottún maton ar beca beci duñron zoruri buliyó hoiyé. Yián óiye de NUG r report. US Amerika de Iranor dormiyanor modde Hormuz doriyar hálot hóraf ói aiyé de híyanor fúañtine ehónor thaimor modde Hormuz doriya hoó de híyanore Iran de Omanor dormiyanor modde kobza gorí aiyé de hálot loiyóne mumikká Amerika loiyóne Iran loi razi robot boni aibolla ehónor thaimor modde kucíc goríleyó nakamiyab ónor zoriya mumikká Amerikar President Donald Trump or torfóttun Omanor uore bom hámla gorí zaibo buli hoi domki di aiyé de híyanor fúañtine Amerika de Omanor dormiyanor modde mumikká hálot hóraf ói zaibo de híyanor fúañtine Amerikar hókumotor zimmadar hotá hoiyé Scott or torfóttun mumikká Iranor uore duniyar modde no fore de héndilla torika loiyóne sanction de héndilla mumikká kanunir torof action loi zaibo de híyanor fúañtine Venezuela de Cubar torika loiyóne Iranor uoreyó mumikká Amerikar hókumotor torfóttun lagatar modde kucíc na Iranor modde asé de hókumot ibáre hámicalla bodolibar de hótom gorí zaibolla buli Amerikar torfóttun zendilla kucíc gora fore héndilla kucíc goríbo de híyanor fúañtine Iranor uore zobordos sanction mari zaibo buli aziya Amerikar torfóttun domki diyé de híyanor fúañtine mumikká beca beci hálot hóraf ói zaibo de híyanor fúañtine Iranor torfóttun corot ókkol ziín Amerikare diyé híin no mane de óile mumikká loraiyó beca beci dhoóñr óibo de héndilla dahá zar buliyó hoiyé. Yián óiye de US Iran Oman report. Myanmar NUG r hókumotor ambassador Mistar Kyaw Moe Tun mumikká lagatar modde UN or modde Bormar ambassador hísabe tákibolla buli insaniyotor hókor dhai de héndilla Bormar decóttar torfóttun UN or hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañtine ehónor thaimor modde NUG r torfóttun kanuni statement or modde elan goijjé de ér bútore Bormar military ye Bormar decóttar de Rakhine de Rohingya de Bormar bútore zedún zat ókkol asé bekkúnor uore hámla ókkol gorí aiyé de híinore mumikká duniyar torfóttun UN Security Council de héndilla ASEAN de UN or torfóttun sokto sáda di zaibolla de British United Kingdom or hókumotor torfóttun ICC r Bormar mamalare ICC r modde foóñsai diyéna mumikká Bormar military ore sáda di zaibolla buli UK r hókumotor torfóttun Bormar decótta de NUG r fúañti sáda diyéna Bormar military ICC r modde action loi fare de torika loi kucíc gorí zaibo de. Yiánor fúañti 2017 modde Rohingyar genocide de kotol kotole am zulum gorí decóttu nela diyé, decór hók mari goijjé de híinore muúmikká kanunor torof Rohingya ókkolor decór azadi de, decór right ore faibolla buli muúmikká kucíc goríyena héndilla duniyar torfóttu miliyena UK ttu muúmikká Bormar military sáza di zaibolla buli toiyari loibo buliyó hoiyé. Yián óiye de NUG report. Myanmar Arakan State saitwe hóde híyan military council or hátor modde tákileyó kessú héntu zaga de fara ókkol military ttún hári giyé de yar fuañtera zaga híyanor modde Mog hátiyar dóijje de dhail loina Bormar military loi muúmikká beca beci lorai ói zaibo de héndilla hálot loi ehónor thaimor modde hañsá hañsá beca beci duní dhaiyór dormiyanor modde lorai soler de híyanor fuañtera saitwe aikkafor modde Bormar military torfóttun héndilla hawai de, faní de, héndilla añárar laine, jaházor laine, héndilla beca beci gáñthi ókkol bainné de híyanor fuañtera dabai ocúd de hána fina de Bormar military beca beci ainné de híyanor fuañtera saitwe modde muúmikká lorai uggúa dhoóñr ói zaibo de héndilla hálotot foóñsar giyé de híyanor fuañtera beca beci Yangon ottu héndilla faní jaház de héndilla hawai jaház loi beca beci aikkafor military ókkol aner ar gáñthi ókkol beca beci bañdé de híyanor fuañtera aikkafot asé de Rohingya de Rakhine de oinno zat ókkolottún military hálotor modde kobza asé héndilla zagar modde manúic ókkolottún nela gola loi, biyaram loi, hána fina loi beca beci duk fadde híyanor fuañtera saitwe modde muúmikká lorai dhoóñr ói zadde óile aikkafor modde bútore asé de manúic ókkol beci duk faibo de híyanor fuañtera military ókkole hána fina de dabai ocúd de lorai saman ókkole beca beci aner de din budin beci buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Bangladesh Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor military chief Mister Wakar Zamanor torfóttun ehónor thaimor modde Rohingyar muckilotor mabolar beca beci Bangladecolla fuzá de saf boni zar goi de hálot loina. E Rohingyar mabolar zoriya fura Bangladecor de engla atarafor moddeyó beca beci luksan de ar beca beci ferecani loi mukabela gorí za foredde ere bútore héndilla dalali nicáre de hóraf ham de héndilla kemor bútore de fura Bangladecor border sar elakar moddeyó héndilla beca beci hátiyar loina lorasora gorédde híyanor fuañtera Rohingyar muckilotor mabola yiánor zoriya fura Bangladecor héndilla besa kinar de business de héndilla beca beci totaluk ókkol hóraf ói aiyér buliyó Bangladecor military chief or torfóttun elan goijjé de yiánor fuañtera Rohingyar mabola yián Bangladecolla fuzá boni zargoi ar Bangladecolla luksan boni aiyér de híyanore joldi hól gorí e Rohingya ókkolore nizor decót Borma wafes dibálla de kemor bútore de héndilla fura Bangladecor border elakar modde hóraf ham ókkol lorasora barái de híinore sokto sáza di nozor diyóna diyan di zaibolla de e Rohingyar mabolar zoriya muúmikká Bangladecor bútore aró ferecani loi mukabela gorí za foribo de héndilla dehá zar buliyó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh report. Añár decór democracy de cántilla abas tuli military hótom gorí hókumot boni aibálla kucíc gorédde héndilla dhai kessú Japanor modde sófor goijjé de, íbar modde Japanor decótta de Bormar bútore hátiyar dóijje de dhai KNU de hókumot boni aibálla kucíc gorédde NUG de héndilla aró beca beci federal democracy boni aibálla SCF loina Japanor modde boithokot mocora goijjé de yiánor fuañtera Japanor hókumot loi taalukot rakí muúmikká Bormar military ore hótom gorí zaibolla de decór bútore democracy de federal democracy boni aibálla buli lagatar modde Japan loi mili muúmikká ham goríbo de híyanor fuañtera Japanor decóttar torfóttu de hókumotor torfóttun Bormar decóttar fuañti modot gorí zaibo de yiánor fuañtera KNU de NUG de héndilla SCF or torfóttun muúmikká lagatar modde kucíc gorí zaibo de yiánor fuañtera NUG torfóttu yó Bormar military ye decóttar ore zulum gorí de ínore saf dibálla de duniyar torfóttun hítarare beca beci ruki zaibolla buliyó aros goijjé. Yián óiye de NUG KNU report. Myanmar Arakan State de Bangladecor doriya saidor modde ehónor thaimor modde Bangladeci kessú manúic ókkol héndilla zal mariyóna fet fala goré de héndilla kessú manúic ókkol Bormar doriyar saidor modde góille buli hoi Arakanor bútore Mog hátiyar dóijje de dhai torfóttun Bangladeci manúic híinore dóri loi zaiyóna 25 zon hañsé foijjonto 2 bosóror uore foijjonto lagatar modde ziyólor modde bon gorí raikké de ítarar hálot beca beci héndilla ziyólor bútore ferecani loi mukabela gorí za foijjé goijjé buli yó Bangladeci mas maroiya hítarattú hottún elan goijjé dé híyanor fúañti. Ar héndilla Bangladecor hókumotor BGB-r daittor hottún Mog hátiyar dóijje dairek buzái na. Ar hítara fuijjén dé family ókkol ehónor thaimot de nela górá loi ham horos loi beca beci duk fadde hálot na. Ar ítarare eri dibolla buli Bangladecor hókumotor BGB de Mog hátiyar dóijje dayor dormiyanor mazé boiçókor sáñte mocora gorí na mas maroiya hítarare eri di aileyó mumkin héndilla Bangladecor manúic ókkol Arkan State doriya saidor mazé mas saibálla gólodde óile ítarare sokto kanunor torof sáza di zaibo buli hoi Bangladecor hókumotore aijja Mog hátiyar dóijje daye huñciyari diyé dé híyanor fúañti mumkin eri diya no zaibo ar ítarare yaktoro sáza di zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar Report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor soiya, foóñsoiya, like, comment, share goróiya, hóbor loi intezar goróiya, Arkan Times re subscribe goróiya, onora bekkúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.